Lakha inkoraisi Borjan constituency angkang kedamtang aruni phai inkoraisi arni nahorlang to ahabar amikar dijunging ti arit anglong along APHLC ratcharia songatum pen patir piponsi rit kenong karhia saikideng. Rit nonga saikideng ahud Borjan CC Meipu risoteron chunbang mensing timung rap chunbang disonteron yudbing Meipu biren sing tokdi Bokajan LA Maipu Semson Teron Anparta PS Maipu Lapen Chunbang Atum Chetong Dunrinti. Ili Karbia Khe Tumabangke Hako Penta Rit Kenong Asai Laki Jutang Pensi Cherablok. Kekan Lapen Kacethanta Akinang Sot Bonta Asai Kiklemta Akinang Sot. Ili non ove Kimiatum Sai Kiklem Abang Chihung Hedetlo. Ang tan loka Charlie Dam Atum Pusutami. Methanga Hem Longle Adang Let Hetan Pusutami. Sayabang Klem Klem Mate Kiklem Jiap Hanta Tekte. Lesi ili karbiatum plang dunangji lepute. Saya bang klaim cepeduk nangji pusi Bokajan LA Maipu Semson Teron pen ning Jepon. Ke klaim nang ko kala hello ili tum ha pisar pusar. Pen bang bom laso itu majutang pedi culture. Nasi anthropology long ipu ke lason hello culture is the sum total of life pusi pudi. Nasi ili tum pindeng sumpot kacing thang le la kali tum culture. La le ki judat kali la. Itum kicho kido kithak lapen lam kacing ki kacethan lapen sayamu ke klem anta culture isia jutang long sidelo nasi itum jutang halo khayang thek polo pot ilitum ilam chethan chot chot bang chok chilo non obe ki mi tum da ki charlia phandam juipo ongdung atum bang ke hem kache bang apor hot ba sa ke klem bote thrak duguti nasi non ilitum ka bor ipon ilitum ke hai sar jai kathar langli APHLC a president central committee lo alangli kenang pin khatsi laso arunong chingdi laki ilitum ha kisar pusar kan sinang klembo bang bom pot lain long ari dapor huda bangke ilitum citku nangji klempo nangji owe kimi tum han than po nangji kali pulotang de non owe kimi tum ke kam ke klem ke therak pik ilitum ke plang ki phia tum punoi lapen ki do kelak arada tum punoi do anta mela longle saikatiki ke klematum ajoini si han lapen an ki cholong lo apotsi kadoka ve saikatutiki arad do anaphan kachorwa lamthi pajerpon KAC kacaria tum sai kacutiki arada tuma phan ko ansi ke rapon angjima non pu ansa tami rapon thek thelang puta ningje pon thu nona teng phulote council tum step ke deng pu lason ke theklong le opinia chili ron chom pupine ne bangje arjudun long he puru ethe lin onen ne hanjang lason ilin pu lason kirung mane lason kiron pon ke pusu arjulong bo setame kam claim nangji angtem agriculture department pen tractor tame nale tom phan pipo ready ho lasonang ron po bang lahai bang ai ong e non tame karjulong ateng pote tractor pine keron tame kanghu manma ke subsidy ke long nei phan phane pipe pomane ka prek tum hansi kipi lason dar julo lasi lason karap redet nangji itum idiat elong ri pulotang te itum ching honai aprang se ke non ajar le punonda iduk dia tum hale warsai pieson se anso se ching thor po mate di katiki ang dang da the chat po production da ong po kacho jor long da ong mu chot pulotang te tangka tame latum iduk kelak arar tum tami cibirti long po News report KTV News